Ағбан пилтірі аймаандағы Чарков аалдағы библиотекада тӱрк пичиинің кӱннеріне чарыдылған иирлер иртчелер. Библиотека тоғынҷызы Мария Якимкова пизінҷі класстағы оолах-хызыҷахтарны пос чиріндегі пурунғыдаң халған культура ис-пайынаң таныстырған. Уйбаттағы чаа тастың тархынын чарыт пирген. Аны 1800 чыллардох учёныйлар істеп сыхханнар. 1936–38 чылларда археологтар анда таштып культуразы тузындағы пӧзік родтың гипстең иділген маскаларын, ағаста киртілген скульптураларын тапханнар. Пос чиріндегі пурунғы тастардағы пічіктерні паза танығларны ӱгренҷілер амды постары даа ситкіп кӧр турарлар. Пістің чазыда сіліг чаа тас пар. Ол уғаа пӧзік. Пір рядха пасха тастар турчалар. Олар чааҷыларға тӧӧйлер. А кӱн кірчетсе, олар уғаа сіліг кӧрінчелер. Тӱрк пичиинің кӱннеріне библиотекада Ағбан пилтірі аймаандағы саблығ салбах кӧргеніне чарыдылған кӧзідіг тимнелген. Ол істезілгенінең пӱӱл 65 чыл толча. Аймах сомнар пастыра аның хайхастығ тархынын кӧп ле чарыт полбассың. Салбах кӧргенінің пасха чыл пӱдізі пурунғы чонның илбек сағыс кӧгізін чарытча. Пурунғы тастар чонның культуразын, оларның хайдағ кибірлерге тудынғанын істезер оңдайлар пирчелер. Библиотека тоғынҷылары орындағы школанаң хада пірге аймах тоғазығ иирлер пастыра олғаннарны тӧреен чирнің чапсых пулуңнарынаң таныстырчалар. Ол ох туста улуғ-кічікні тузалығ чорыхтарға ал чӧр келедірлер. 18 чылда чӧргебіс город Минусинскте, музей имени Мартьянова. Вот. Пӱӱл тоже парас, олғаннар даа парас, постарыстың хығырҷыларыбыс парарлар, республиканский музей, краеведческий музейзер апарабыс. Палаларға андағ мероприятиелер хынығ, олар кӧп ниме кӧріп алчалар, истіп алчалар. Тӱрк пичиинің кӱннері сентябрь ай тоозылғанҷа иртер. Аны хоостыра культура тоғынҷылары чирібістегі пурунғы тастарның чазыттарын, ниме чоохтапчатханнарын чонға чарыт пирерге кӱстенчелер. Хакасиядағы кӧргеннер пурунғы чоннаң халған уғаа пай культура ис-пайы полча.